Kardom pini nanili channel YouTube hoi pen kapachini po phansini la so video kabonai phangsila nili channel kelang wer mate ilitum kaching hon karbeng longarat mate puria la tum phan kapachini phansini la so video selam la nili channel nang kelang don mate nanga subscribe don mate jirpi ka doan kaching hon karbeng longarat phan pachini phansini la so video selam lo athe bangke non ke bangi tarik na ke February arni bang nili tum hem chujunji mate sining ri cho phan chethok chijir ji arni lo chisik chedang pen avedek pustame non tarik na ke barni bangke kecho ke jon mate kachar clear ni lo lasi nangli tum ta nang chetong don tha apor yong se mesen blo nang chetong don pusi nang pachini lo kadoga we kaching hon karbeng longarat matela ni channel kelang la penjer pojer pidan phanda nang serpi thala so video non tarik na ke February 2022 arni bangke nilitum hem chujun lo lasi asap sovet Bostame nama pusat nangke chudun ji mate akhir juminang hang pidun pusi ning thilo lasi kadobe jerpojur pidan tame laso video ke theklong nili parjudamun eda dadem tado lasi nang ser pitha nang chetong don edji apha jerpojur pidan laso video nang ser pitha apen ni channel kilang wer nang subscribe dona tumta nang chetong don pobusi ning thila tarik na ke marni bangke kadobe jerpojur pidan tame nang chetong don tha lan wadla